Kaidoni hamjama te khairma narbai tongtong. Ini Syukrobar 30 tarik kothoma kaham manai mathai bai simani kothoma kaham 13 ni cuano ni simi atano jora porijangnai kok bokrok hingke nasiret chong jisuno ronda khlaya ongmani hake bini hawa thangkha bo aroni thumnogo rengkha hake bini kok khananai rok wanajagoi hai hwnui salaikha omotui elem bo boroni man bo hawa nugya samung khlaima rok abo tamosla bo a mistrini beslaya diba Mariam bini bumaya diba Jacob Joseph Simon te Juda bini bupayung song yadiba bini bahana jikchong lebagno sengbai baksa aro tong yadiba omorong nobo boroni mankaba hake borok bono ronda krai liya Jisu borok no hai hwnui saka diari joto jagao borijago bini ha bai bini nogo simise borijagya borok puito klayani bai bo aro hawo nugya samung gobang khlai liya omongkha sebra Jisuni kothoma kaham